Rydym wedi pasio deddf newydd i ymgorffori gweithio mewn partneriaeth gymdeithasol ym mywyd cyhoeddus Cymru. Bydd Ddeddf Partneriaeth Gymdeithasol a Chaffael Cyhoeddus Cymru yn golygu y bydd dyletswydd ar weinidogion Cymru a'r holl gyrff cyhoeddus a restrir o dan Ddeddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol Cymru i sicrhau bod gwaith partneriaeth gymdeithasol wedi i'w wreiddio yn y ffordd yr ydym yn gweithio. Bydd y ddeddf yn creu cyngor partneriaeth gymdeithasol newydd wedi gadeirio gan y prif weinidog gyda chynrychiolwyr o amrywiaeth o partneriaid cymdeithasol gan gynnwys cyflogwyr, gweithwyr a'r llywodraeth. Mae'n golygu bod yn rhaid i gyrff cyhoeddus i'r graddau y mae'n rhesymol geisio consensws neu gyfaddawd ag undebau llafur neu gynrychiolwyr staff wrth osod eu hamcanion llesiant o dan Ddeddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol Cymru. Ac wrth wneud penderfyniadau o natur strategol am y camau rhesymol y mae cyrff yn ei cymryd i gyflawni'r amcanion hynny. Dywedodd Rhan a Blithyn, y dirprwy weinidog partneriaeth gymdeithasol, rwy'n falch iawn o fod wedi darparu'r gyfraith newydd bwysig hon i Gymru. Rydyn ni'n gwybod mai dim ond drwy weithio mewn partneriaeth â gweithwyr, cyflogwyr a busnesau y gallwn ni wneud newidiadau go iawn a fydd yn ymgorffori cydraddoldeb, tegwch a llesiant yn ein gweithleoedd. Dwi am ddiolchu'n holl partneriaid cymdeithasol yr ydyn ni'n ymddiried ynddyn nhw ac i bawb a weithiodd gyda ni ar y dyletswyddau Caffael am eu cymorth wrth greu'r ddeddf hon a fydd yn gwneud gwahaniaeth gwirioneddol i bobl, i weithleoedd ac i Gymru gyfan. I gael ragor o wybodaeth am ddeddf Partneriaeth Gymdeithasol a Chaffael Cyhoeddus Cymru, ewch i lliw.cymru, lle gallwch lawrlwytho'r adnoddau a chofrestru ar gyfer ein cylchlythyr.